الذي أخبر عن ربه الكريم بأن لله في كل نفس 100,000 فرج قريب، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلوت به الأغلاس، وبحق عمر العطاس، وما حواه كتاب القرطاس، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة الغائر المساس، ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك، فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Giro'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para seppo. Langkong dhimèn ngambri lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Giro'on. Mari kita bersama ngatorkan kehancuran Fatihah kita aturkan keharibaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sadhâjâ keluarga-keluarga sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dalemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pangarang-pangarang ilmu-ilmu syara'iyah, ghuru-ghuru bhâdhân ghustè bân ghuru-ghuru dâta sakè', bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè', bhâlâ-bhâlâ, tatangghâ-tatangghâ, bhângsa, jemaah, ca-kanca, kenalan-kenalan, morèd-morèd, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng-orèng sè ghâbây fokus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng-orèng sè tatolong, orèng-orèng sè bhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorè kehancuran, kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorè kehancuran, kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam lakè' maupun binè'. Hormata sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, mendapatkan pengampunan, sapora dhusa-dhusana èpatèra bân èbâlâ kobhurna. Salamet dâri sèksana Allah, dhâddhi ahli sorga sè tèngghi. Ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè bellas kasih sayang Allah, ollè partolonganna Allah, ollè perlindunganna Allah, ollè ma'una bân inayana Allah. Bân mator kèngèng syafa'at Rasulillah, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para sholihin, syafa'at para ghuru, syafa'at bângaseppo. Bân mator kalabân kèngèngnga barokah-barokahèpon sè kasebbhut. Bân mator bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kaluwarga-kaluwarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng-orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ngatorè kehancuran, kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân mator sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân sareng belas kasih sayangèpon Allah. Ollè partolonganna Allah, ollè perlindunganna Allah, ollè ma'una bân inayana Allah. Bân mator kèngèngnga barokah-barokahèpon pangajiân, barokah-barokahèpon kabhâghusân, barokah-barokahèpon bulân Ramadan, barokah-barokahna powasaan. Barokana kabhâghusân-kabhâghusân è dhâlem bulân Ramadan, ollè barokana para ulama, ollè barokana para auliya, barokana para syuhada, barokana para sholihin, barokana para ghuru, barokana bângaseppo. Mal mandhâr bârâna tamba barokah omorra, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah ana' potona, barokah kaluwargana, barokah santrè-santrèna, barokah jema'ana, barokah jam'iyana, barokah kasabba, barokah mata pancaharinna, barokah parjuwanganna, barokah pangorbanan-pangorbananna. Èparèngana barokah usahana, kagiatan-kagiatanna, bân sadhâjâ kanè'matan-kanè'matanna. Mal mandhâr èparèngana kèngèng tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jhâlânèpon patodhuna Allah. Èparèng kajembhârân-kajembhârân, kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, dhâri kasompekan-kasompekan, kasarebbhegghân-kasarebbhegghân, kasalekkowan-kasalekkowan. Mandhâr èpakowat majâr otang kalabân ghâmpang. Èparèng ta' bhuto kaangghuy otang. Èparèng dhâlâ bâjârân potang-potangnga. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna. Èparèng ollè rejekkè sè halal sè barokah. Moghâ-moghâ èparèng husnul khatimah. Èparèng lanjhâng omor lem taat ka Allah bân dâ' ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor dâ' menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèng sehat, èparèng bârâs, èparèng salamet. Èparèng tercapai cita-citana, èparèng sukses usahana. Èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. Mandhâr kowat iman, kowat Islam. Mandhâr èparèngana bisa dhâddhi jhâlân, dhâddhi sabâb, dhâddhi parantarana kowat Islam bân ommat Islam. Jhâjhâna Islam bân ommat Islam. Mennang Islam bân ommat Islam. Tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. على هذه النيات، وعلى كل نيات صالحات، وعلى نية القبول، وتمام كل سؤل، ونيل كل مأمول، بحق سيدنا طه الرسول، صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Gideon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada beberapa pertanyaan. Sampun maso' dâ' ka nomor bhâdhân kaulâ. Sè maso' dâ' ka nomor 0817318800. Pertama dari 087730392046. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Samoghâ ajunan sakaluarga èparèngana ngaollè ridhâna Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa lakum bimitsli. Ajunan jhughân mala mandhâr sami-samiyâ kèngènga ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cabis pamator, Kèyaè. Kadhi ponapa hokomma bâdâ orèng aparèng tana ka sèttong orèng, dhing abit pas èparèngaghi ka orèng laèn dhâri orèngnga, tanpa aparèng onèng ka sè narèma tana sè partama? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rèng-parèng dâ' ka orèng laèn manabi ampon lastarè ètarèma, panèka ta' ollè bhunten ètarè' polè, kecuali manabi aparèng namong dâ' ka ana'. Manabi dâ' ka ana' panèka bisa ètarè' polè. Tapè mon bânnè ka ana', panèka ta' bisa ètarè' polè. Manabi ampon la lastarè ètarèma bân orèng laèn, ta' ollè bhunten orèng sè aparèng panèka manarik kembali. Wa la yarji'ul wahibu fi hibatihi ba'da thubuti hukmiha. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "La yarji'ul wahibu fi hibatihi illal walidu fima yahabu liwaladihi." Dhâddhi, orèng sè aparèng panèka ta' ollè bhunten menarik kembali dâ' ka rèng-parèngnga. Saamponna hokom hibah ka'dinto ampon la tettep, ampon la valid, ampon la sah. Polana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ta' ollè mènta bâlina polè, jhâ' ta' ollè menarik kembali orèng sè berri' rèya, dâ' ka berri' jârèya. Kecuali orèng towa sè narè' ri'-berri'en dâ' ka ana', jiyâ ollè. Mon dhâri orèng seppo narè' rèng-parèng dâ' ka ana' nèka kèngèng. Tapè manabi ka rèng laèn, manabi ampon la tarèma ta' kèngèng, bhunten. Manabi ampon hibah ka'dinto ampon la èangghep sah. Ampon la èangghep sah, ampon la sesuai kalabân cara-carana bân syarat-syarat ampon la cokop. Ampon lastarè ijab bân kobul. Kalabân lèsan atau secara tertulis, ka'dinto ampon la sah nyamana nèka, pon. Dhâddhi ta' ollè bhunten pasanan nyabut polè panèka tanpa persetujuan orèng sè jhâ' la èberri' nèka. Tanpa persetujuan bân tanpa idin dhâri orèng sè aberri', tanpa ridhâna orèng sè narèma ghi, nèka ta' kèngèng orèng sè aberri' nèka menarik kembali. Dhâddhi bisa ètarè' kembali mungkin jhâ' la karè ridhoin bân orèng sè narèma panèka. Kecuali manabi lakè' ghi' ta' tettep ghi' ta' sah, hokommèpon ghi' ta' duduk, maka ollè orèng sè aberri' panèka membatalkan pemberiannya, menarik kembali ka arta sè kasamponna èparèngaghi panèka, dâ' ka tana kasebbhut. Nèka bisa ètarè' kembali manabi ghi' ta' sah. Ditarik kembali kalabân cara ngabâlâ, atanya ka anona ghânèka pas. Napa nyamana ngabâlâ ka orèng sè èberri'? Arèya bân sèngko' èpaburung hibah, karena bân bâ'na ghi' ta' ètarèma rèya. Bân ko' èpaburung, polana bân sèngko' terro èbâghi ka orèng laèn, nèka ghi' kèngèng. Manabi ampon lastarè ètarèma, ampon la sah sebagai rèng-parèng, pas ghi' tarè' polè, panèka tamaso' halal bhunten ka orèng sè aberri' nèka. Pon, pertanyaan berikutnya dari 0877 0476 6699. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina bisa pamator, kadhi ponapa hokomma orèng binè' suka afoto bermacam-macam gaya bân lebur adhândhân, sedangkan na'-kana' binè' kasebbhut ghi' paraban? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keluarga besar Al Bustan diberi kesehatan oleh Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa lakum bimitsli. Ajunan jhughân malamadhâr sami-sami èparèng kasehatan sareng ajunanèpon Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakadâr ayas-iyas, adhân-dhândhân sè bânnè kaangghuy dipertontonkan ka orèng laèn, anèka ta' ponapa. Misal ghun kaangghuy latihan pola ra-para alakèya. Dhâddhi adhân-dhândhân latihan kaangghuy hormataghi ka lakèna. Bâlâ kan nè'-binè' panèka kodhu kenceng adhândhân manabi kaangghuy lakè. Bânnè kaangghuy orèng laèn, mon kaangghuy lakè nèka kodhu adhândhân la, kan, kodhu ayas-iyas. Bhunten, ta' tercela orèng ayas-iyas panèka. Selama tepat pada tempatnya. Nèka polana paraban ghi'-an ghi', dhâddhi tadâ' sè kaangghuy ngormat ka lakè nèka tadâ', unsur ngormat ka lakè nèka sobung lakè nèka. Mangkèn nèka ampon la bânnya' budaya-budaya maso' ka dhisa-dhisa, budaya aselfian, aselfie. Amedia sosialan, pamer-pamer penampilan, bânnya' sakalè mangkèn nèka orèng-orèng sè paraban-paraban adu-foto-adu-foto, aya-gaya, aya-gaya, adhândhân, èposting pesanan la nèka, kan sè pas ta' teppa' nèka. Pas èposting, marè raddhin, pas èposting kalowar panèka, ampon, orèng bânnya' ngalècèr pon. Orèng sè ngalècèr nèka dhâng-kadhâng pas ètorotè, pas jhâ' nè-panteng, jhâ' nè-panteng, adhu, jhân atamba sadusa panèka, lebbi-lebbi bulân Ramadan. Nèka jhâ' ngabâsân orèng-orèng sè jhâ' èkaterrowèn. Bân sènga' ta' osa orèng panèka lem-ngalem, lem-ngalem, orèng mon teppa'na dhân-dhândhân nèka pas iyâ lem-malem, pas jhâ' nèko jhân cantik, adhu, areng sabârâng pon, lem-malem, lem-malem, jhân dhâddhi sampèyan, maka sè ngalem nèka dhâggi'ân, nèka bisa ollè dusana kèya. Sabâb dhâggi'ân na'-kana' binè' panèka bhâkal sajân tertarik, sajân kenceng kaangghuy menampilkan foto-foto, bahkan dâ' ka gambar-gambar bergerak neng è media-media sosial. Terros jhân kenceng nèka, ma' jhân kenceng. Sè ngalem nèka ongghuna sè makenceng. Dhâddhi ta' osa lem-alem, napa polè sampè' è-share-share. Share nèka napa parlona? Jhâreng la ta' èabâsa dhibi' napa? Ghun ta' rèng ghun nyebbhârraghina dhusa. Lan orèng sè ghun-èghu nèka dhâggi' bânnya' sè asahwat pasanan ghânèka. Dhâddhi ta' osa share, bhunten, jhâ' noro' tren, jhâ' noro' tren media sosial. Mangkèn nèng foto-foto panèka, napa nèka sè gambar bergerak atau sè ta' bergerak? Anèka mon sampè' menampakkan aurat, agaya-gaya kalabân gaya sè menggoda, sè memfitnah ka orèng laèn, sè masyahwat ka orèng laèn, sè bisa dhâddhi parhatèyanèpon ghi' lakè, atabâ sè nimbulaghi fitnah, atau sè menimbulkan karosakan-karosakan, maka nèka ta' kèngèng. Ta' kèngèng, bhunten. Makana umpamana andi' foto sè bhâghus, jhâ' bâr-sebbhârraghi ka man-kamman. La cokop tèngghu dhibi' bhâi. Malè ta' ghun majhâlân bhârâng-bhârâng sè dhusa kalabân abâ' ta' sapangrasa jhâ' ngalakonè dhusa. Ghâmbhârrâ jhâlân. Bânnya' sajân orèng nèka sè memperhatiyaghi. Bânnya' orèng sè share-nge-share, dibagikan lagi, dibagikan lagi. Padahal panèka teppa'na agaya kalabân gayana orèng-orèng jahiliyah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto ampon la madhâbu, "Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Sènga' bân kabbhi orèng-orèng binè', jhâ' yas-iyas. Padâ bân tèngka lakona bân yas-iyassa orèng-orèng jahiliyah ghi' nakona rowa. Jhâ' noro'è orèng-orèng jahiliyah. Orèng sè ayas-iyas, sè apajhângaghi ka orèng laèn, arèya lakona orèng jahiliyah, jhâ' ro'-toro' jârèya bâ'na kabbhi. Satèya la bânnè orèng jahiliyah polè, jhâ' ghi' abâli polè ka masa jahiliyah. Orèng binè' panèka kodhu ajâgâ dâ' ka rassa katodusân, pandi' pangatodusân. Bânnè penampilan-penampilan panèka pas èghâbây sarana kaangghuy abâ' nèka jung-sanjung, sajân èji-pojhi, sajân èlem-alem tentang kecantikannya. Nèka kodhu menjaga dâ' kahormatanna abâ'. Al-haya'u syu'batun minal iman. Rassa todus panèka bagian daripada keimanan, ca'èpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèng hadis Bukhari Muslim èpon. Dhâddhi, sekali lagi bahwa sakadhâr ayas-iyas panèka ta' ollè, kor jhâ' sampè' pamèrraghi mon memamerkan kecantikan kaangghuy abâs orèng-orèng sè bânnya', orèng-orèng malè terro, orèng-orèng malè lebur, otabâ malè orèng nèka bisa lem-ngalem. Anèka tamaso' larangan èpon aghâma. Anèka matadâ' sèpat muru'ah bân tadâ'na akhlak nèka nyamana. Tadâ' sèpat pangatodusân nèka nyamana. Orèng-orèng Ansor dhimèn ka'dinto. Wanita-wanita Ansor, wanita-wanita Madinah, ketika bâdâ ayat toron tentang hijab, wajib orèng panèka atotop, atau notopèn abâ', notopèn rèng binè' panèka. Maka pas langsung saos rajina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi panèka Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Anèka nyarèta'aghi tentang sikap èpon orèng-orèng binè' Ansor ketika toron ayat, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Maka sopajâ orèng-orèng binè' jârèya notopèn kalabân kodhung-kodhungnga. Jhâ' sampè' panganalè dâdâna, lè'èr jhâ' pakanalè. Ketika ka'dinto, maka pasanan panèka nyamaèpon Sayyidah Aisyah ka'dinto adu'a, "Rahimallahu nisa'al ansar, lamma nazalat hadhil ayatu, syaqaqna murutahunna fakhtamarna biha." Moghâ-moghâ Allah Ta'ala parèng rahmat dâ' ka orèng-orèng binè' Ansor. Sè ka'dimma orèng-orèng binè' Ansor ka'dinto ketika toron ayat tentang kawâjibhân kaangghuy notopèn abâ'na orèng binè', nèka pasanan langsung nyorè dâ' ka rambing-rambing èghâbây kodhung pasanan langsung. Langsung bâkto ghânèka jhughân, ta' ghi' kèr-mèkkèr ghâllu. Langsung akodhungan. Dhâddhi rambing-rambing ka'dissa' ampon la ètorè sanèka, èghâbây kodhung. Orèng-orèng sahabat ka'dinto ta' nonda-nonda polè dâ' ka parèntana Allah Ta'ala, ta' nyarè alasan-alasan polè, langsung saos, tundhu', langsung notopèn aurat. Padahal orèng dhimèn panèka, pakèyan panèka na'-karana palèng ghun, napa nyabâ, sè ghun saparaddhek, bâr sè duparaddhek. Tapè panèka pas langsung sè andi' duparaddhek mè' pas ècorèt. Sabâgiyân panèka èghâbây kodhung pas sanèka. Malè notopèn aurat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka mojhi dâ' ka orèng-orèng binè' Ansor. Karena orèng-orèng binè' Ansor panèka todusân bân to'at dâ' ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng dhimèn panèka bânnè pas pamer kecantikan, ta' terro èkennal orèng mala. Nèka ghun terro èkennal Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kata'atanna dâ' ka Allah. Andi' rassa pangatodusân dâ' ka Allah, pangatodusân jhughân dâ' ka sasama manossana. Karena andi' pangatodusân, maka aurat panèka èjâgâ. Tako' dâri pandangan èpon orèng laèn. Mamelihara kahormatan abâ'na. Sampè' bâdâ di antara sahabat panèka, sahabat binè', yang binè' sahabat, anèka sampè' apessen, "Mon ghulâ matè, sènga' sè mandi'in ghulâ panèka jhâ' sampè' nganalè ka bhâdhân ghulâ. Ghulâ todus." Padahal ampon la, bâktona matèna bhâi, tako' dhing la matè. Ah, bâ'na panèka nganalèn orèng. Mangkèn ghi' ta' matè nèka la hebar, bârâ kabbhi. Nèka ternyata todus, ya, pon. Sambi anyo'on ka ajunanèpon Allah, "Ya Allah, nyo'ona, Ghustè, manabi dhâggi' abdhi nèka ento matè, aurat abdhi nèka ento nyo'on jâgâ'aghi, Ghustè, kahormatan abdhi nèka ento, Ghustè. Mandhâr ta' sampè' kahormatan abdhi nèka ka'dinto ta' terlindungi, Ghustè, ketika napa nyamana bâdâ aurat panèka èkanalè." Anèka dhâgghâ samaput nèka dhâri todussa ka Allah, dhâri todussa ka Allah bân ka manossa jhughân. Dhâddhi kanalè nèka dhâgghâ pingsan, dhâgghâ samaput. Mangkèn kana ghellâ' rè kan, hahaha. Karana laghi andi' sèpat katodusân. Dhing ampon la èlang rasa todus panèka, maka orèng panèka ghi' biyasa lakar pas memamerkan abâ'na, meddhângaghi auratta, nyarè parhatèna orèng laèn. Sehingga lakona ta' ghellem teppa', "Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Mon bâ'na la ta' andi' rasa todus, iyâ lako apa bhâi la, ngala' sakenceng pas jhâ' la tadâ' todus nyamana nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka manabi dhimèn, orèng-orèng sè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah panèka tako' sè kaabâsna aurat. Sementara orèng-orèng sè ta' tako' dâ' ka ajunanèpon Allah, akadhi mangkèn panèka mala jhâ' terro ètemmo, jhâ' andi' kolè' mulus, jhâ' andi' kolè' panèka bahenol, jhâ' andi' kolè' panèka potè ngènyèr, glowing. Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha ketika ampon la para' sèdhâ ka'issa' nèka mator dâ' ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Abdhina kènto arassa ta' nyaman kènto Sayyidina Ali, manabi jenazana nè'-binè' panèka pas dhâggi'ân èghibâ ngangghuy kaèn sè pasenan èkanalè. Lekku'-lekku' tubuna ka'issa', lekku'-lekku' bhâdhân nèka tako' èkanalè kènto Sayyidina Ali. Orèng matè nèka ta' kèra ampon la èkasahwatin jhâ' mola. Tapè ghi' kobâtèr Sayyidah Fatimah nèka tako' mè' pasenan èkanalè orèng polana lekka'-lekku' tubuna panèka. Dhâri rajâna rasa kamaluan, rasa malo, rasa todus èpon orèng-orèng dhimèn dâ' ka ajunanèpon Allah jhughân dâ' ka manossa. Sampè' sèdhâna bhâi nèka, seakan-akan nèka sè dâ' remma sè ta' ètemmo orèng, lekka'-lekku' tubuna enga' napa, enga' napa. Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha kènto madhâbu, "Kaulâ sabbhân mon maso' dâ' ka roma, tempat Rasulullah èmakamaghi, èkobhurraghi, anèka biyasa kaulâ nèka ghi'ân. Sakènto jhughân dhing ampon la abâ dân kaulâ, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ketika ghi' bâdâ è dâlem roma dân kaulâ. Kaulâ panèka èngghi biyasa ta' sampè' atop-totop kalabân sakojur bhâdhân. Ta' samporna bhunten top-totop dân kaulâ. Anapa polana? Jhâ' rèng Kanjeng Nabi lakar lakè dân kaulâ, raka dân kaulâ. Sayyidina Abu Bakar kènto abâ dân kaulâ. Tapè ketika ampon la neng è dâlem kamar panèka, è dâlem kamar panèka ampon la èkobhurraghi jhughân Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, maka demi Allah, kaulâ ta' maso' bhunten dâ' ka kamar ghânèka kecuali kalabân ngangghuy pakaian lengkap sè bisa notobhi dâ' ka aurat secara lengkap. Karna kaulâ todus dâ' ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pon la sèdhâ ghi' ètodusin. Mangkèn orèng la'-mella' nèka ta' todus. Kadhâng-kadhâng pas ngangghuy panggung nèka, "Ya engko', ya engko'." Nèka attas panggung, "Ya engko'." Iyâ, dân orèng bânnya' bânnè ghun orèng saorang, orèng kaduwâ. Anèka Sayyidina Umar kadhibi' sè èkatorsi polana bâdâ neng è dâlem romana. Apa la èkobhurraghi nèka, pon? Bâdâ neng è dâlem Sayyidah Aisyah. Èkobhurraghi, pon. È dâlem anu, è dâlem kobhur, pon. Tapè ghi' todus panèka pembhasanna ta' ngangghuy top-totop samporna. Sè notopè dâ' ka anggota bhâdhânna. Nèka ghi' dhimèn orèng-orèng sè ghi' iman-iman, sè tako'-tako' ka Allah Ta'ala, panèka bânnya' rajâ rassa pangatodusa. Sayyidah Asma, pottra'èpon Sayyidina Abu Bakar, ketika beliau ka'dinto ngoladhin dâ' ka kathèl, dâ' ka kacana rèng binè' sè ghi' memperlihatkan dâ' ka bentuk-bentuk leka-lekku tubuna. Anèka arassa ta' saè, arassa ta' saè, pas langsung madhâbu panèka, "Manabi kathèl akadhi sè èghuna'aghi orèng Habasyah ka'issa' kan lebbi notopè dâ' ka rèng binè'. Mon pas kathèl nga' kassa' ta' rèng pas ngabâlâ leka-lekku tubuna rèng binè' ka'dissa'." Saèngghâ molaè ghân ghânèka dhâddhi parhatèyan para sahabat, sahabat manabi ampon la kaangghuy nè'-binè' panèka ngangghuy sè lebbi tertutup. Dhâddhi orèng-orèng binè', orèng binè' sè soleha-soleha panèka andi' rassa katodusân sebagai hiasan bagi orèng binè'. Nè'-binè' berarti panèka menjaga kehormatan abâ'na dhibi'. Ta' terro bhunten bentu'na bhâdhânna bân karaddhinna nèka èpasra'aghin ka orèng laèn, bhunten ta' terro kadhi ka'dinto orèng-orèng solihah. Lebbi bhâghus namong èkennal sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' orèng binè' panèka ampon la ajâgâ dâ' ka abâ'na. Orèng arassa todus panèka, pangatodusân selalu mendatangkan kebaikan. Sabhâligghâ, katadâ'ân pangatodusân nèka segghut madâteng kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-haya'u la ya'ti illa bi khairin." Rassa pangatodusân rèya ta' bisa mendatangkan apa polè kecuali kabhâghusân. Kecuali mendatangkan kabhâghusân. Artèna, rassa todus nèka madâteng kabhâghusân-kabhâghusân. Ulama-ulama salaf ka'dinto aparèng peringatan dâ' ka orèng-orèng binè' sè menampakkan kecantikanèpon, sè berhias-hias kaangghuy pamèraghi, tabarruj nèka nyamaèpon. Anèka ca'èpon ulama-ulama salaf, anèka tamaso' fitnana jhâman terhadap orèng-orèng lakè'. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto madhâbu, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'alar rijali minan nisa." Sèngko' ta' nèngghâllaghi fitnah samarèna matèna sèngko', tadâ' fitnah sè lebbi berbahaya ka orèng lakè' ètèmbhâng bân fitnana orèng binè'. Nah, apa orèng binè' panèka sajjhân akal-pokal, sajjhân èpaddhâng karaddhinna, adhu, jhân tertarik orèng panèka, jhân terfitnah, jhân terpesona orèng sè ngabâs panèka. Jhâ' rèng cè' ampon la sabiyasa bhâi orèng nèka. Ampon la terro orèng lakè' panèka secara normal. Mangkana pasanan pas jhân ayas-iyas, ampon sajjhân. Nèka sajjhân terfitnah, sajjhân terhipnotis kalabân kacantikna orèng sè ayas-iyas panèka. Tadâ' fitnah sè lebbi rajâ, sè lebbi bahaya dâ' ka orèng lakè' ètèmbhâng bân fitnana orèng binè'. Bilâ orèng binè' panèka dhâddhi fitnah, èngghi panèka marghâ ampon la tabarruj, ampon la ayas-iyas bersolek èpamèraghi ka orèng laèn. Sèngghâ orèng panèka, orèng laèn panèka pas syahwat. Sèngghâ pas tergoda. Sèngghâ atèna pas rosak kè'-lakè' nèka, rosak atèna kè'-lakè' ketika ampon la ngabâsaghi potona nè'-binè', nè'-binè' Sè din-raddin, pas jân ayas-iyas, pas tadâ' rèng tao, jhâ' ngabâs. Mon jhâ' sakèng pas teppa' è adâ'na orèng sakalè, bâk dus-todus ghi' sè pas langsung teng-mandeng. Tapè nèka jhâ' paèsabâ' neng è medsos. Akhèrra neng kadhibi'ân tadâ' rèng tao, tadâ' rèng tao, èpanteng sabit-abit. Abdullah ibnu Mas'ud panèka madhâbu, "Al-mar'atu auratun, al-mar'atu auratun. Fa idza kharajat istasyrafaha asy-syaitan." Orèng binè' rèya aurat, orèng binè' rèya aurat. Mon la kalowar nè'-binè' jârèya, meddhângaghi abâ'na, sètan-sètan rowa pas ngiyas-ngiyasèn, sètan-sètan nè mencerreng ngiyas-ngiyasèn. Dâ' remma sè bisa èparhatèyaghi bân orèng-orèng laèn, sè bisa menggoda dâ' ka orèng-orèng laèn. Orèng laèn sè bisa ngabâsaghi, sè bisa terro. Nèka lakon sètan, èkabândhâ nè'-binè' panèka tèng ampon la napa nyamana tèng la kalowar, kalowar. Nèka pola bâgiyân sètan-sètan panèka entar ka kè-lakè, oh, abâs, oh, abâs, oh, abâs, oh, panteng-panteng, wah. Mulai di atas sampè' ka bâbâ. Dâpa' ka tengnga'an jârèya neng ghâllu. Terros ka bâbâ polè. Nèka ghudhâna sètan. Ketika sètan nèka ampon la andi' umpan anyama orèng binè'. Orèng binè' nèka bânnya' èparhatèyaghi orèng lakè', bânnè molja mongghu Allah Ta'ala. Masyhur dhâddhi buah bibir. Bânnya' ca-kancana, bânnya' sè nge-like, bân samacemma. Anèka bânnè okoran kamoljâ'ân. Justru sebaliknya, okoran kamoljâ'ânna nè'-binè' panèka èokor kalabân rassa todus. Kamma sè lebbi todus, ghânèka sè lebbi tèngghi dârâjhâddhâ di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè lebbi paradu dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ta' mencari perhatianna orèng laèn, ta' nyarè pujiyân-pujiyân, sanjungan-sanjungan, alemman-alemman dâri orèng laèn. Imam Al-Ghazali panèka madhâbu è dâlem kitab Ihya Ulumuddin, tandhâ-tandhâna orèng panèka lebur ka pojhiyân, lebur ka sanjungan, lebur ka terkenal, biyasana panèka senneng èjung-sanjung. Mon bâdâ orèng sè nyanjung-nyanjung, bhunga sakalè. Manabi pas bâdâ orèng panèka sè lè-nyalè, adhu, sossa, gelisah, ta' nyaman sakalè, bhunten. Ta' semangat pasanan. Mon ghi' teppa'na bâdâ orèng nyanjung-nyanjung, semangat. Tapè mon tadâ' orèng nyanjung, adâ' pas malempem. Tandhâna polè ca'èpon Imam Al-Ghazali è kitab Ihya Ulumuddin panèka, orèng nèka biyasana senneng kaangghuy matao kalebbiyan-kalebbiyanna abâ'na. Yangko'-yangko' kalebbiyan è dâlem karaddhinna, kaghântengnganna, è dâlem kakaja'anna, è dâlem ibadana. Manabi pasanan bâdâ sè ngritik nèka pas tersinggung. Nèka tandhâ orèng nèka cinta dâ' ka pojhina orèng laèn. Orèng nèka leburan war-lowar bhâghus tekka è dâlemma nèka cerobak. Ulama-ulama bân para solihin panèka justru tako' mon èjung-sanjung orèng nèka tako', tako'. Bânnè pas nyarè sanjungan, tako' mala. Anèka Sayyidina Umar bin Khattab, anèka nyo'on ka Allah Ta'ala, "Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun, waghfir li ma la ya'lamun, wa la tu'akhidhni bima yaqulun." Ya Allah, nyo'on abdhina ka'dinto, Ghustè. Palebbi bhâghus tèmbhâng bân sangkana orèng, Ghustè. Bânnè justru sabhâligghâ. Mangkèn kan yang ditampakkan bhâghus, tekka hakikatta nèka jhubâ'. Pokokna sè penting, abâ' lè èsanjung-sanjung orèng, la karaddhu ka orèng, kèng ghun kanyataanna panèka lebbi jhubâ'. Mon sè èkaterrowèn Sayyidina Umar panèka, terro lebbi bhâghus tèmbhâng bân sangkana orèng. Orèng la nyangka bhâghus mon ka Sayyidina Umar nèka. Tapè ghi' terro lebbi bhâghus tèmbhâng bân sangkana orèng. Ya Allah, nyo'on abdhina dhâddhiyâghi orèng sè lebbi bhâghus tèmbhâng bân sangkana orèng laèn. Bânnè justru sangkana orèng laèn nèka bhâghus-bhâghus, kenyataannya panèka jhubâ'. Anèka kita kadhâng terbujuk dâ' ka sètan, kita panèka lebur è lem-alem, è dâlem kabâdâ'ân abâ' ongghuna alako dhusa. Abâ' cè' terro masyhur, terro viral, abâ' terro èkennal, abâ' terro alèm, terro bânnya'a follower, bânnya'a napa nyamana pendukung-pendukung. Paèlem-alem bân orèng. Kan èalem bân orèng è dâlem kabâdâ'ân abâ' nèka dhusa. Nèka ca'èpon Imam Al-Ghazali, jârèya kan padâ bân orèng èlem-alem, èkabâlâ, "Adhu, enjâ' mon essèna ta' bun bâ'ân jârèya ro'om bâuna," ko. Nèka dâ' remma nèka, ma' parasa, oh iyâ lakaran. Ma' parasa sokka', jhâ' nèka teppan ta' sesuai bân kenyataanna. Enjâ' mon bâuna ghânto'an bâ'ân, ro'om, wah, abu nangka bhâi. Abu dhurin. Mon ghânto'an bâ'ân, pangrasa hebat. Wah, ella mon konya' sè ngalem. Sampè' kento'-kento'. Anèka jhâ' sakèng orèng sè paham nèka todus nyata nèka oca'na nga' ghânèka. Polana ta' sesuai bân kenyataanna. "Waghfir li ma la ya'lamun." Ya Allah, nyo'on sapora'aghi dhusa abdhina, Ghustè. Orèng-orèng sè lem-ngalem abdhina kèsa, Ghustè. Orèng sè nyangka-nyangka ka abdhina, nyangka-nyangka bhâghus kèsa, ta' onèng ka kenyataan abdhina, Ghustè. Nyo'on sapora'aghi abdhina, Ghustè. Nyatana ta' sesuai, bhunten, sareng sè èlem orèng kèsa, Ghustè. Orèng ta' onèng jhubâ'na abdhina ka'dissa'. Orèng ta' onèng, nyo'on sapora'aghi abdhina, Ghustè. Karna orèng ka'dissa' jung-nyanjung panapanan sè bhârâng kèsa. Kèng karna ta' onèng kèsa ka dhusa abdhina, kasala'an abdhina, kaaib-aib abdhina. Mon onèng, Ghustè, ampon abdhina kènto orèng sè bânnya' kasala'an. Sapora'aghi abdhina, Ghustè. Sanaosa bi' orèng nèka èkoca'aghi ta' sesuai bân kenyataanna kènto, Ghustè. "Wa la tu'akhidzni bima yaqulun." Jhâ' sèksa'aghi abdhina kènto, Ghustè, kalabân apa sè èkoca'aghi orèng. Orèng rèca ngoca' rèng sabhârâng, ngoca' bhâghus-bhâghus, jhâ' sèksa abdhina kènto, Ghustè. Polana kenyataan abdhina kènto ta' sesuai sareng sè èkoca'aghi orèng kèsa, Ghustè. Dhâddhi du'ana panèka malar mandhâr kenyataanna lebbi bhâghus ètèmbhâng bân kasangkaanna orèng. Mangkèn kan sè èbângon dâ' rèng sangkaanna orèng, sè èsangka abâ' nèka bhâghus-bhâghus. Taka abâ' panèka ongghuna rosak. Lakona atè panèka rosak. Korang khusyuk teng la abhâjâng, dhâng-kadhâng lagghi' panèka napa nyamana ghi' terro alem sagala macam, bânnya' sakalè panyakè'-panyakè'en ibadah panèka. Dhâddhi, paterro lebbi bhâghus kenyataan ètèmbhâng bân sangkaanna orèng. Bânnè membangun sangkaanna orèng, dhu' remma sè bhâghus sangkaanna ka abâ'. Walaupun kenyataan abâ' nèka jhubâ'. Kan orèng nèka teka orèng jhubâ', mon èalem, mon bân bhâghus, apa ngrasa nyaman, kompir, bhunga. Padahal lebbi bhâghus abâ' panèka èlè-calè orèng, kèng kenyataanna bhâghus. Kan nèka sè bhendher, sè bhâghus rè kan. Orèng nèka jhâ' ngajhubâ', ketika abâ' jhubâ' bân orèng nèka lem-alem kajhubâ'na, pahabân apa ngrasa kobâsa. Nèka jhân salapan bârâmpan kalè kobâsa ka alemma orèng, kobâsa abâ' panèka teppa'an è alem orèng è dâlem kabâdâ'ân abâ' nèka dhusa, sala. Nèka bâdâ peringatan dâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma, qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadribuna bihan nasa, wa nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun, ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ilah." "La yadkhulnal jannata wa la yajidna rihaha, wa inna rihaha la yujadu min masirati kadza wa kadza." Bâdâ duwâ' golongan dâri panghuni-panghuni naraka sè sèngko' ta' pernah ngennalè sabellunna, jâ. Sabellunna tadâ'. Duwâ' golongan, jâ. Partama, golongan orèng ahli naraka sè ta' èkennalè sabellunna bân sèngko', iyâ orèng-orèng sè andi' cambu', andi' kol-tokol, kol-tokol jâ-rajâ, kol-tokol padâ bân bunto'en sapè, padâ bân bunto'en sapè. Paèghuna'aghi kaangghuy mokol orèng, ngamok orèng. Orèng èamok ngangghuy kol-pokol padâ bân bunto'en sapè. Arèya sè partama. Pas kalompo' sè nomer duwâ', orèng ahli naraka kèya. Jârèya orèng-orèng binè' sè ngangghuy pakèyan-pakèyan kèng ghun pagghuna bengkang. Ngangghuy-angghuy kèng pagghuna bengkang. Abâ'na nyèmpang dâri sè teppa' bân manyèmpang rèng laèn dâri bhârâng sè teppa'. Dhâddhi abâ'na nèka la-kala kalèro, ghi' makalèro rèng laèn polè. Abâ'na jhâ' lakaran mokka' aurat nèka ampon la dhusa. Mangkana paghi' èbâr-bâr ka orèng laèn, paènggu-patènggu ka orèng laèn polè. Pas dâdâna, lè'èrra kabbhi panèka sampè' ka bâgiyân bettessa èpakanalè ka kabbhi panèka. Pa'neng è attas panggung. Anèka nyamana ma'ilatun mumilatun. Sala abâ'na nèka pola nyèmpang, pas ghi' manyèmpang rèng laèn polè. Abâ'na la kala sala, ghi' masala rèng laèn polè. Bârâmpa sè sala nèka? Dhâng-kadhâng sampè' atosan. Mon è attas panggung. Bisa-bisa panèka mon pas abâ'na neng è HP nèka, sè ngabâssaghi panèka, anèka bisa sampè' aèbuwân. Dhâddhi bânnè ghun rosak abâ'na dhibi', tapè marosak dâ' ka orèng laèn. Anèka. Cèthagghâ apa nèka? Cèthagghâ nèka. Ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ilah. Cèthagghâ jârèya. Arèya èpajâ-rajâ, èpaghi-tèngghi, padâ bân ghulâng-ghulânna andi' onta, dhâggu'. Dhâddhi, cèthagghâ dhâggu' enga' ghulâng-ghulânna onta, èpajâ-tèngghina parajâ è dâlem rangka kaangghuy mamikat dâ' ka atèna orèng laèn. La yadkhulnal jannata, orèng-orèng binè' macem jârèya ta' kèra maso' ka sowarghâ jâ', wa la yajidna rihaha, bân ta' kèra nemmonè jâ' dâ' ka bâuna sowarghâ. Jangankan sowarghâna, bâuna kana la ta' mèlo jâ'. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadza wa kadza. Padahal bâuna sowarghâ rèya èkennalè molaèn ghi' cè' jhâuna, parjhâlânan sekian-sekian taon. Dhâddhi, dâlem parjhâlânan sao-jhâuna jâ' èkèdhing kadâ' bâuna jârèya. Tapè mon orèng binè' sè ghuy-ngangghuy kèng padâ bân sè abhângkang, manfitna orèng laèn, malebur ka orèng laèn, materro ka orèng laèn, èkal-pokal, sampè' cèthagghâ panèka akal-pokal, sampè' padâ bân tèngghina ghulâng-ghulânna onta. Lah, jârèya ta' maso' sowarghâ jâ'. Bahkan bâuna kana ta' mèlo jâ'. Makana, mon ghun yas-yas ta' pa-napa, coma jhâ' pasanan èdhirraghi ka rèng laèn. Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, bân kabbhi sè nga' nè'-binè', nè'-binè', yâ, arè jhâ' maddhângaghi hiasan-hiasan bân karadhinan-karadhinan ka rèng laèn. Makana, è dâlem sala sèttong tafsir èpon, "Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula," sè èkoca' tabarruj èngghi panèka izharuz zinati wal mahasini lil ajanibi. Èngghi panèka maddhângaghi perhiasan bân maddhângaghi karadhinan dâ' ka orèng-orèng lakè' laèn sè ta' mahram. Pon, pertanyaan berikutnya dari 08993604605. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai, cangkolang sebelum èpon. Tanta apa-napa. Mau tanya masalah nyuci pakai mesin. Nyuci pakai mesin cuci. Semisal sebelum dimasukkan ke mesin cuci, pakaian sudah disucikan semua. Apakah cukup nanti salastarèna masukin sabun cuci ka mesin, langsung èsoccè'èn ngangghuy penyucian yang tersedia di mesin cuci, tanpa disucikan di luar mesin cuci? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Manabi sabellunna ampon la èsoccè'è, dengan arti najis panèka kahananna ampon la èpatadâ', bâuna la tadâ', ropana la tadâ', rassana la tadâ'. Ampon pasanan marè pon la marè durmas-durmas pon di luwarna, di luwarna mesin cuci. Nèka kan pon la soccè nyamana, soccè ongghu pon, soccè kabbhi nèka. Tadâ' karèna kahanan najis, tadâ' karèna bâu najis. Nèka pamaso' ka dâlem nèka ponan. Èberri'in polè aèng-aèng ponan è dâlem nèka èberri'in, napa nyamana, èngghi èberri'in pengharum, kadhâng apa sè èberri'in jhughân sabun, dan lain-lain semacamma. Anèka kor kèng jhât sabun, jhât soccè. Aèngnga soccè. Pengharumma soccè. Yâ pon la soccè nèka. Ghun karè èngghi, ghun karè mabersè. Ghun karè mabersè. Dhâddhi, yâ, sè èn aèng, aèng soccè. Pas èpoter, terros èbuwâng aèng-aèng kotor kassa'. Marghina kapasanan èberri'in aèng polè pon, aèng anyar polè. Nèka ampon la padâ soccè kakabbhi. Ghi jhâ' rèng soccè tatemmo padâ soccè, nèng ghi pagghun soccè. Ta' ghellem najis panèka bhunten. Coma, dhâng-kadhâng anèka nyocè nèng è dâlem. Ternyata nèng è dâlem nèka ghi' jhât najis. Karena najis, dhâggi' pasanan marè panèka pon la marè, napa nyamana, soccèyaghi kalowar sanèka pon, padâggi' nyocè laèn. Nyocè laèn. Sementara mesin cuci nèka pagghun ta' èsoccè'è ghi. Lah, nèka sè pasanan orèng nèka mon ompamana nyocè nèng è mesin cuci kasebbhut, nèka dhâggi'ân kaangghuy soccèna kodhu èsoccè'è polè ka di luwarna mesin. Sabâb napa? Mesin. Mesinna panèka sè ghi' najis. Mesinna najis. Sabâb sè nyassa cungadhâ'ân nèka najis. Sehingga teka sampè' kessap sekalipun, ya tetep najis. Tetep najis. Sekalipun, napa nyamana, ampon la kerrèng, ya pagghun najis. Nah, mon nga' ghânèka kasusnya, èngghi kodhu soccè'è kalowar polè sassa'an-sassa'anna panèka. Dhâggi' dhâng ampon la nyassa polè, èngghi jhâ' ghun sassa'anna malolo sè èsoccè'è. Tapè jhughân sè èsoccè'è panèka, mesinna jhughân soccè'è jhughân. Anèka jhâ' sampè' bâdâ bhârâng najis maso' ka dâlem nèka. Sehingga ta' sulit bhunten kaangghuy nyoccè'è. Sabellunna èpaso'aghi sassa'an panèka, panyata, kadhâ' panyata tentang kasucianèpon angghuy panèka. Pon sakènto dhimèn, kita pon la para' buka. Rèng akhèr kalabân du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تعدل صلاة أهل محبتك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس وجلوت به الأغلاس وبحق عمر العطاس وما حواه كتاب القرطاس أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس وأن تنزل بأعدائنا كل بأس وتقطع منهم كل رأس وتنزلهم منزلة القائل لا مساس ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. اللهم يا مهيمن يا سلام يا رحمن يا رحيم يا قوي يا متين يا عزيز يا حكيم، سلمنا جميع المسلمين الإيرانيين والفلسطينيين، وفقنا وإياهم. طاعتك وعبادتك، وقونا وإياهم على إحياء الإسلام وعلى الجهاد في سبيل ذلك، واجعلنا ولهم فرجا قريبا ومخرجا حسنا وفتحا قريبا ونصرا عزيزا وملكا كبيرا وسلطانا نصيرا وحجة ظاهرة وشوكة قاهرة ودولة عظيمة وحكومة رشيدة، واجعلنا ولهم أتباعا وأعوانا وأنصارا صادقين كثيرين على ذلك. واجعلنا وإياهم قائمين ظاهرين بالحق إلى يوم الدين. اللهم دمر أعداءنا وأعداءهم وجميع من أهل الكفر والبدع والمنكرات والظلم والاستبداد من الإسرائيليين والأمريكيين. اللهم مزق شملهم وأزل قوتهم وشوكتهم، أذهب سلطانهم ودولتهم وملكهم، وأبطل مقاصدهم السيئة ونواياهم الخبيثة وقواهم الظاهرة والباطنة، وأدخل على قلوبهم الرعب الشديد، وعجل عليهم بغاراتك العظيمة الدائمة، حتى لا تبقى لهم باقية ولا يجدوا لهم باقية إلى يوم الدين. اللهم لا نمنعهم ولا نرفعهم إلا بك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. عليهم ودمرهم تدميرا وتبرهم تتبيرا فاجعلهم هباء منثورا. آمين، آمين، آمين. يا الله، يا الله، يا الله. بسم الله بحرمة محمد عندك وبحرمتك عند محمد أن تسترنا والمسلمين في الدين والدنيا والآخرة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا عظيم، يا عظيم، أنت إلهي لا إله غيرك، اغفر لي الذنب العظيم، فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. يا عظيم، يا عظيم، أنت إلهي لا إله غيرك، اغفر الذنب العظيم، فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. يا عظيم، يا عظيم، أنت إلهي لا إله غيرك، اغفر الذنب العظيم، فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi, dalam setiap sore jhughân, dalam sesi tanya jawab. Insyaallah, moghâ-moghâ saos senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin ya rabbal alamin.